Nyob zoo nawb kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau uas nej ho los caum kuv thiab nej ho los pab subscribe rau kuv. Tab sis kuv thov ib zaug ntxiv, yog tias thaum twg nej mloog zaj uas kuv tham no yuav luag kawg, ces nej pab tsa tus thumbs up rau kuv yom, es ua tsaug ntau ntau nawb. Hnub no kuv yuav los tham txog ntawm txoj kev 26 highway nyob nruab nrab Saint Paul thiab Wausau. Lub caij nyoog uas peb tau mus taug kev qhov pib ces txawm yog li no. Kuv tus nus nkawd muaj ib tug phooj ywg nyob rau nram Wausau, ces nkawd thiaj li xav yuav mus saib. Ces kuv kuj xav caum nkawd mus saib thiab, vim rau qhov hais tias muaj ib tug niam poj saub uas nyob ze rau nrad, ces kuv thiaj li xav mus. Kuv tus phooj ywg uas nws ua npau suav phem phem ntawd, kuv thiaj li qhia rau nws hais tias, yog li nws puas xav nrog kuv mus saib saub? Ces nws hais rau kuv hais tias nws tsis mus, nws tsis yog tus neeg nyiam mus saib saub. Kuv thiaj li hais tias, ok, tsis ua cas, yog koj tsis mus no ces kuv mus lawm, vim rau qhov koj hais tias koj ua npau suav tsis zoo, kuv thiaj xav kom koj mus saib ib tug yaig, saib yog ua li cas thiab los yog tim li cas. Ces nws txawm tsis kam nrog peb mus. Ces hmo ntawd yog hnub Friday thaum sawv ntxov. Thaum sawv ntxov tsees, nws cia li hu tuaj rau kuv, nws hais tias, nej puas tau mus? Ces kuv txawm teb hais tias, peb tsis tau as, tseem tab tom npaj xwb. Ces nws hais tias nws yuav nrog peb mus thiab. Ces kuv txawm hais tias, es koj twb hais tias koj tsis mus no ne, yog vim li cas koj ho yuav mus? Nws hais tias tag kis ntawd nws ua npau suav tsis zoo, nws ua npau suav phem phem ces nws xav nrog peb mus. Peb cov nkauj muam nrog nus npaj tau tag peb thiaj li mus tos nws. Lub caij nyoog peb mus tos nws, peb thiaj li mus sawv kev mus rau puag nram Wausau lawm. Peb mus txog nrad, ces kuv ob tug nus nws mus tos nws tus phooj ywg lawm. Ces nkawd thiaj li coj wb mus tso rau tom tus poj saub uas saib yaig. Wb mus nrog tus poj saub saib yaig nyob ces nws thiaj li saib yaig rau kuv tus phooj ywg. Tab sis thaum uas nws saib yaig rau kuv tus phooj ywg ntawd, ces kuv tus phooj ywg nws cia li tsis kam kom tus poj saub nws saib yaig lawm, ces thiaj li saib yaig rau kuv. Thaum saib yaig rau kuv tag lawm, ces tus niam poj saub nws thiaj li hais rau nws hais tias, koj tsis saib yaig tab sis mas kuv yuav nrog koj tham. Ces tus poj niam saub ntawd nws thiaj li los hais rau tus phooj ywg ntawd hais tias, kuv pom tau hais tias thaum neb tuaj muaj ib tug nrog nraim koj puas yog? Tus ntawd mas yeej nrog koj los ntev ntev lawm. Ces nws txawm hais tias, kuv tsis paub hais tias koj hais dab tsi lawm. Ces nws hais tias, kuv pom kawg tus ntawd nrog koj ntev ntev lawm. Ces tus niam poj saub ntawd nws thiaj li muab kuv tus phooj ywg ntawd tig kiag xwb ntiag mus rau tom nws. Ces tus niam poj saub hais tias, me ntxhais, koj txawj xav li cas nawb? Vim rau qhov hais tias muaj ib tug tib neeg nws xav nrog koj tham. Ces thaum tus niam poj saub ntawd tig hlo los rau ntawm nws lub xub ntiag, ho nws lub xub ntiag los tig hlo mus ntsia niam poj saub, ces niam poj saub thiaj li hais kiag cov lus hais tias, thaum ub kuv yog koj tus txij tus nkawm, kuv hais koj, koj tsis mloog, koj ntxub ntxub kuv, koj chim chim rau kuv, koj cia li khiav los mus ntiaj teb lawm xwb. Es zaum no kuv los nrhiav tau koj lawm, ces kuv yuav nrog koj nyob txog hnub uas koj nrog kuv mus. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li tig hlo los hais rau tus niam poj saub ntawd hais tias, tus tib neeg ntawm ko kuv tsis paub os, kuv ib txwm yeej tsis paub nws. Ces tus niam poj saub rov qab txaus kiag lus los hais tias, koj yeej ib txwm paub kuv, koj yeej ib txwm pom kuv sav, yog vim li cas koj thiaj li tsis lees paub kuv lawm? Txawm koj lees paub kuv thiab tsis lees paub kuv los kuv yeej tsis pub ib tug txiv neej uas yuav los nyob ze koj. Thaum tus niam poj saub hais cov lus no tag nrho, ces nws thiaj li hais tias, qhov kuv tsis muaj txiv, qhov kuv nyob ib leeg uas los txog niaj hnub niam no, qhov kuv niam kuv txiv lawv tsis hlub kuv, qhov uas kuv ua dab tsi ua tsis tau, txawm yog muaj koj puas yog? Nws thiaj li hais tias, Yog kawg, twb yog lub sij hawm thaum ntawd kuv los hais npaum li cas rau koj los koj tsis quav ntsej, koj tsis paub txog kuv lawm, kuv thiaj li yuav tau ua li ntawd rau koj. Tab sis hais txog ntawm koj niam nej muaj txoj teeb meem, mas qhov ntawd nws tsis yog kuv lawm. Nws dag li no rau kuv tus phooj ywg, ces kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais rau tus dab ntawd hais tias, kuv tsis yog koj txij koj nkawm, kuv yog neeg ntiaj teb, kuv tsis tshuav leej twg nuj leej twg nqi. Yog hnub twg kuv tuag lawm, kuv yuav mus raws li kuv txoj kab txoj kev. Kuv yeej tsis mus raws ib yam li qhov koj hais, es txij hnub no mus koj tsis txhob los tav kuv kab, txhob los tav kuv kev, txhob los tav kuv txoj me kev txij kev nkawm lawm, vim rau qhov kuv yuav los ua neeg ntiaj teb, kuv yuav los muaj txij muaj nkawm. Ces nws hais hlo hais tias nws tsis pub kom kuv tus phooj ywg ntawd muaj txij muaj nkawm. Ces tus niam poj saub nws thiaj li xeev kiag rov los, ces nws hais tias, me ntxhais, koj muaj ib tug txij tus nkawm thaum ub nws thiaj li hais li no rau koj xwb. Koj yeej paub tus tib neeg no zoo los sav? Ces tus ntxhais nws tsis kam lees, kuv tus phooj ywg tsis kam lees. Ces nws hais tias, koj paub nws zoo kawg, nws twb nrog nraim koj, nws twb nrog koj noj nyob hauv koj lub cev, nws twb yoog tau koj tus ntxhiab, nws twb yoog tau koj tus pas lawm. Hnub no nws tawm los nrog kuv hais lus vim rau qhov nws xav kom koj paub hais tias nws nrog koj. Ces kuv tus phooj ywg ntawd nws pas ti xej tuag nthi, tab sis ntawm nws lub siab qhov tseeb, nws yeej paub ntsoov hais tias yog dab tsi lawm. Ces peb thiaj li tham ntev tau ntev lauj. Ces tus phooj ywg ntawd nws tsis kam lees. Ces tus niam poj saub saib yaig thiaj li rau nws hais tias, me ntxhais, koj tsis tham tias koj yuav lees os, koj hais tias koj paub nws xwb es kom nws txhob nrog koj nyob lawm, es nws thiaj li tsis ua teeb meem rau kuv na, vim rau qhov nws ua rau kuv tsis tau zoo nyob lawm. Ces tus phooj ywg thiaj li lees tag hais tias, wb sib paub na, tab sis tiam no kuv yeej tsis paub koj, tsis pom koj, tsis hnov koj lawm. Kuv yog tib neeg lawm, es koj kav tsij khiav ntawm kuv lub neej mus nawb. Hais tau tib qho li no xwb, ces tus niam poj saub ntawd rov qab hais rau nws tias, koj txawm hais li cas los tus neeg no nws yeej tsis tso koj tseg. Ces cia peb muab xaus tso tseg li no nawb, es yog koj muaj niam muaj txiv, koj yeej meem mus thov koj niam koj txiv kom lawv ua ib thaj neeb los yog nrhiav ib tug neeb tug yaig tuaj ua ib thaj neeb los kho koj nawb. Lub caij nyoog ntawd peb thiaj li tham tag, ces kuv ob tug nus nkawd thiaj li sawv kev tos nkawd tus phooj ywg los tos wb ntawm lub tsev saub saib yaig. Lig lawm thiab ces peb thiaj li tau mus noj mov. Peb noj mov tag, thaum ntawd lub caij nyoog twb yog 12 moos ib tag hmo, twb ntxeev mus rau 1 moos, ces peb mam li sawv kev nram los. Peb sawv kev nram los txog ntua ntawm ib nta kev. Txoj kev los mus ntawd, ces peb saib nws muaj ob txoj lais uas los mus rau pem tsev xwb, ho txoj sab tod ces nws yeej muaj ob txoj lais los mus rau nrad thiab xwb. Yeej tsis kem dab tsi li. Tej thaum ces hauv nruab nrab nws ua tus kwj es lawv los sab tid peb mus tim no xwb. Tab sis ua cas peb los txog ntua ntawm ntu kev ntawd, kuv tus phooj ywg nws yeej tsis qhia kuv until xyoo kuam uas peb twb mus tsev txog tsev lawm, nws mam li qhia rau kuv, kuv mam li paub xwb nawb. Ces qhov teeb meem ntawm no nws txawm muaj li no. Thaum peb los ces peb txawm cia li pom cov huab nws ya zom zaws, nws ya me me xwb na los tav peb kev. Ces ib me ntsis cov huab cia li ntau ntau li lauj. Cov huab ntawd mas cia li los laum peb lub tsheb, tab sis tsis laum cov nyob ntawm peb ob sab li os. Ces peb los txog ntu ntawd ces tsis muaj tsheb hlo li lauj. Ntev ntev los dhau ib lub xwb, tab sis mas lawv los txog ntua, cov huab cov cua nws yeej tsis laum lawv li, ces lawv teg dhau plaws ceev ceev xwb. Tab sis peb lub tsheb ces cia li los laum nkaus peb lub tsheb npaum nkaus li muaj ib tug tib neeg muab daim pam kauv kiag peb lub tsheb lawm na. Es nws loj loj es nws cia li muab peb lub tsheb puag kiag lawm na. Ces kuv tus nus nkawd cia li muab lub tsheb nres nkaus nres nkaus nres nkaus ib zaug ces pom nkawd rov qab mus kiag rau tod, tsav kiag tiv cas lub tsheb mus kiag rau tod na. Ces tsuas yog nres nkaus nres nkaus nres nkaus ces zaum thib ob ntawd ces yog zaum uas peb nres kiag rau hauv plawv ke lawm. Ces peb yeej pom ib lub tsheb los dhau plaws ntawm peb rau pem, tab sis mas lub tsheb ntawd yeej tsis ua li cas li. Ces peb saib rau tom hauv ntej lub taub hau tsheb ces dawb paug ces peb tsuas yog pom ib co huab. Tab sis mas hauv peb lub siab mas ntshai tshaj plaws lawm na, thaum ntawd na, ntshai tiag tiag li hos. Lub caij nyoog uas peb los ua ntej peb los ntawd na, peb yeej los ntsib cov huab ua ntej, ces los txog ces cov huab thiaj los muab peb pus li ntawd. Ces peb ntshai tshaj plaws li lauj, ces kuv tus nus nkawd kuj hais tau ob zaj lus khawv koob. Ces thiaj li hais ob zaj lus khawv koob ntawd ces kuv tus phooj ywg nws nyob ntawm kuv ib sab ces nws hais tias nws tsis tau lawm, tej zaum nws yuav tuag, es kom peb muab qhov rooj qhib es nws yuav tawm mus sab nraud, es peb hu ambulance rau nws es tej zaum nws yuav tuag, nws nrog tsis tau peb mus lawm, nws ua tsis tau pa li lawm, nws tsis tshee, nws txhav tag lawm, nws txias tag, nws txiav tag li lawm. Ces kuv tus nus hais rau nws hais tias, Au, peb ua tsis tau li no rau hauv plawv kev os, tsam me ntsis los los nrau peb thiab koj txhob ntshai na, kav tsij ua lub siab loj, kav tsij ua lub siab ntev na, es koj hais ob lo lus khawv koob ntawm no, hais tas li tsis txhob nres li os. Ces lub caij nyoog ntawd ces peb yeej ntsia tsis pom dab tsi li lawm, peb tsuas yog ntsia pom tib co huab tib co cua los nplawm peb lub tsheb ces peb cia li nres tib pliag rau ntawd ces vim rau qhov kuv tus phooj ywg nws tias nws txoj sia yuav tu lawm. Ces thaum uas kuv tus phooj ywg nws hais kiag cov lus ntawd thiab kuv tus nus nkawd hais kiag tau ob peb lo lus khawv koob txheev tsuag tsuag ces tib me ntsis kiag xwb cov huab tshem zog lawm, ces nkawd rov qab tiv kiag lub tsheb ces peb mam li maj mam mus. Thaum peb mus ces yeej tsis pom ib lub tsheb hlo li lawm nawb. Peb mus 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 ces zoo nkaus li peb cia li tawm ib qhov chaw, cov huab nws mam li tshem zus tshem zus tshem zus tshem zus ces zoo nkaus peb cia li tawm ib qhov chaw es ntawm txoj kev tsis yog txoj peb tuaj lawm. Cia li tawm tom ib qhov chaw los es muaj toj ntxas na yom, es muaj toj ntxas pawg pes lug ho muaj ib co ntoo na pawg pes lug ces cov toj ntxas ntawd mas nws ua roob ua hav ua roob ua hav na yom, ces peb mam li tawm tau ntawm qhov ntawd los na. Tiam sis mas zoo nkaus li peb yeej taug tib txoj kev xwb tab sis mas ntawm peb saib no ob sab mas zoo li ntawd, ces txawv txawv rau peb kawg na, nws yog zoo li hais tias lawv muab peb looj es peb mus rau ib sab ntuj lawm es peb rov qab tawm los, thaum peb tawm los ntawd ces rov qab los tshwm ntawm txoj kev uas peb los xwb, tab sis mas thaum uas peb los tod los ces tsis muaj neeg hlo li lawm na, txoj kev ntawd ces tsaus nti. Los mus ces zoo nkaus li peb mus saum cov es roob toj ntxas es cov kev saud es nyob ua tej lub roob tej lub roob es siab siab ntawd na es peb mam li los tod los cov roob rau hauv ntawd na, ces peb mam los ces zoo nkaus li thaum peb tawm plaws ces zoo nkaus li uas nws rov qab pom kev kiag na yom, es zoo nkaus li lub hli uas tsis pom duab ci los tab sis mas yeej pom hais tias muaj tsheb khiav tod los mus es ci tuaj lawm yom. Ces zaum no peb thiaj li dim pa kiag lauj, ces kuv tus phooj ywg nws txoj sia thiaj ib nyuag loj zog ces peb thiaj li los txog tsev. Ces thaum peb los txog ntua tsev ces hu kuv niam qhib los qhov rooj ces nws hais tias nws tsis tau lawm thiab, nws rov qab tshee tshee heev li lawm, nws tsis tau li lawm, ces kuv niam thiaj li mus txog ntua hauv tsev. Kuv niam thiaj li mus muab kiag tau ib qho mov thiab de kiag tau ib qho nqaij qub nqaij hauv tsev, ces kuv niam thiaj li muab ncwm kiag nws, ncwm cov niag dab tuag tshaib tuag nqhis yag kab yag kev yag kev yag ncua, cov niag dab yuav los looj koov kom tau noj tau haus yom. Ces kuv niam npais cov dab tuag tshaib tuag nqhis, cov dab tu caj tu ces yag kev yag ncua ntawd ces kuv niam cia li muab so zog nws saum taub hau los mus ces nws muab tib cuam rau nraum zoov, qhib lub qhov rooj ces tib cuam rau nraum zoov lawm. Ces hmo ntawd nws ho tsis tau mus tsev ces nws ho nrog kuv pw ib hmos. Tag kis kaj ntug xwb nws thiab kuv niam thiab kuv tus nus peb sawv daws, peb thiaj los nyob ntawd ces nws thiaj li hais rau kuv niam tias, ua tsaug ntau ntau uas nag hmo koj pab kuv, koj tsis pab kuv ces xyov kuv yuav ua li cas. Ces nws mam li piav rau kuv niam peb hais tias, lub sij hawm uas kuv niam muab cov mov wb kiag pov rau nraum zoov ntawd, Ces nws ntsia pom ib pab neeg mas coob coob hnav cov khaub ncaws dawb dawb plaub hau ntev ntev ntawd mas lawv sib hua hnyev cov mov uas kuv niam pov ntawd rau noj. Ces txij thaum uas lawv sib hua hnyev es lawv sib txeeb cov mov noj nraum zoov ntawd tag nrho ces muab qhov rooj kaw nkaus, ces nws thiaj li tsis hnov lawv lawm. Tab sis thaum nws los pw ua npau suav thiab nws los, nws yeej ua npau suav ib hmos thiab ua yog toog tias cov ntawd yeej los kho phab ntsais, yeej los hais lus ua chiv ua nchuav ua chiv ua nchuav nraum zoov li. Tab sis mas nws kuj ho tsis ua li cas lawm vim rau qhov nws ho nyob peb tsev. Ces nws ho tham tham li ntawd, thiab nws ho tham txuas ntxiv ntawm qhov uas peb los txog tom thaum lub caij nyoog uas peb lub tsheb yuav nres tom kev ntawd, ces nws cia li hnov txias nws lub qab xib taws. Nws cia li hnov zoo nkaus li muaj ob sab ko taw es cia li los looj nws lub qab xib taws es nkag tom nws lub nraub qaum los na yom, es txias txias heev zoo nkaus ib tug tib neeg na, es txias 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 es cia li los nkag, rhais nkag rau nws lub cev na yom. Ces nws yeej hnov ob sab ko taw, tus ntsuj plig ntawd na yom, ob sab ko taw los puab kiag nws sab qab xib taws, ces lub cev ob sab ko taw lub pob hauv cog nws los puab kiag rau ntawm nws ob lub ntawm tom pob tw tuaj yom. Ces thiaj li ua rau nws txias txias heev, ces nws yeej mloog tau hais tias thiab nws yeej paub tau nws ntsuas tau hais tias yeej muaj ib tug dab los ua li ntawd rau nws. Ces nws tig ntsia ntawm ob sab qhov txhais ces nws yeej pom cov poj dab uas plaub hau dawb paug hnav cov khaub ncaws dawb paug ntev ntev, es zoo nkaus cov es dab Amelikas es lawv hnav na, es kaus hniam ntev ntev es plaub hau mas ntev ntev, ntsej muag mas ntev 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 ho los thaiv kiag pem hauv ntej, los thaiv kiag tau ob sab, los khob ob lub qhov rais mas khob heev tshaj plaws li no na yom. Ces lub caij nyoog ntawd ces nws tham li ntawd rau kuv niam na, ces kuv niam thiaj li nug nws tias, Me ntxhais, es yog li ntawd nej mus no nej cov zaub cov mov nej noj tag lawm los tsis tau? No ces kuv niam wb thiaj li teb hais tias, Peb cov zaub cov mov ces peb nqa mus noj taug kev tab sis mas peb noj tsis tag ces peb cia li muab tso rau hauv qhov chaw es nws nyob es muab tso rau hauv nws sab qab ko taw sab hauv ces peb zaum saum no mus lawm xwb. Ces kuv niam thiaj li tias, O, yog qhov mov lawm. Thaum tsaus ntuj nej los txog ntawm yav kev ntawd ces cov dab tuag tshaib tuag nqhis, yav kev yav ncua ntawd, lawv tshaib tshaib plab ces lawv thiaj los muab nej qhov mov ntawm ko taw noj, ces nej tsis paub xwb. Yog tias thaum nej paub ntawd ces nej hais tias, O, nyias dua nyias kev na, yog tias nej tshaib nej nqhis ces nej txhob los ua li no rau peb. Nej muab cov mov tib cuam rau nraum zoov xwb ces lawv mus sib hua cov mov lawm ces lawv tso nej tseg lawm. Vim rau qhov hais tias peb yog cov hluas hluas xwb ces peb paub tsis txog li tej laus hais. Kuv tus nus nkawd thiaj li los, ces nkawd thiaj li hnov peb tham, ces nkawd thiaj li los hais tias, Yeej yog li tus muam koj hais los? Thaum sawv ntxov uas peb tham ntawd ces nkawd thiaj li hais tias yog li nws hais lawm. Thaum nag hmo peb lub tsheb nres ob peb zaug rau hauv plawv kev los peb yeej pom li ntawd thiab. Wb zaum pem taub hau ces wb yeej pom muaj zoo nkaus li ib co poj niam los tav peb kev ces cia los rau pem hauv ntej ces ntshai tsam ib pliag nrau ces peb thiaj li nres lawm. Ces cov poj niam ntawd mas lawv yeej los pw kiag rau saum peb lub tsheb li lawm, nws cia li khoov kiag los rau saum peb lub tsheb. Tab sis mas thaum huab no ntau heev ces tib pliag xwb ces ploj lawm. Tib pliag xwb ces lawv ces yeej ces tias zom qas zaws ntawm ob sab ntug kev ntawd los thaiv kiag pem taub hau tsheb. Ces saib kiag rau no ob sab ces lawv yeej los npuaj peb lub tsheb, khob peb lub tsheb cuag cas li lawm. Lub caij nyoog uas tus muam hais tias tus muam txawj sim yuav tus ntawd, es kuv kom tus muam hais ob lo lus khawv koob ntawm no ces kuv yeej pom tau hais tias cov no yeej los ua li no rau peb. Kuv twb xav qhia rau nej sawv daws, tab sis mas kuv saib nej ntshai dhau hwv lawm kuv thiaj li tsis qhia nej xwb. Cov dab ntawd nws yog ib co dab uas plaub hau ntev ntev dawb paug ho hnav cov khaub ncaws dawb paug, zoo nkaus li tus Meskas kuj tsis xwm Meskas, nws yog ib co dab txawv txaus ntshai txawv txawv, nrog cov huab cov cua thiab nrog cov huab tsaus ntawd los mus ces thaum los thaiv li ntawd ces ntshai tsam ib me ntsis ho muab lawv luam, lawv yog ho luam tau tib neeg thiab yeej tsis pom kev hlo li na lub sij hawm ntawd na. Ces koj txwm mus los yeej tsis pom li lawm, fais fab dawb paug los yeej pom tias cov huab dawb paug li na, fais fab ntawm lub qhov muag teeb na. Ces yeej tsis pom dab tsi tod li no, ces npaum nkaus li cas npog qhov muag xwb. Nws nws yeej dawb paug dab tshum ntag tiam sis mas koj yeej mus tsis tau li lawm yog. Ces nkawd yeej hais tias nkawd pom li ntawd, ces nkawd thiaj li tshuab nkawd cov lus khawv koob, hais tau ib co lus khawv koob nram ib tug yawm txiv uas qhia nkawd hais. Ces nkawd thiaj li tau hais cov lus khawv koob ntawd tib pliag ces cov huab dawb ntawd thiaj li tshem, ces peb thiaj los tshwm zoo nkaus li ntawm cov toj ntxas, ces zoo nkaus li peb mam li los pem no. Tab sis txoj kev loj ntawd nws yeej tsis muaj ib qho roob toj ntxas nyob qhov twg li os. Tiam sis mas peb los dhau plaws li, tawm plaws ntawm kev loj xwb, nws yeej yog txoj kev loj ntag, tiam sis mas thaum peb los tod los ces yeej yog es roob toj ntxas tod los, ces peb rov qab tshwm plaws tom no ces zoo nkaus li peb yeej taug txoj kev loj qub xwb yom. Ces lub caij nyoog ntawd ces thiaj li tham li no, es txoj kev ntawd nws yog ib txoj kev uas tsaus ntuj nej tsis txhob lam mus lawm nawb, yog tias tsis zoo caij zoo nyoog ces nej yuav mus ntsib tej yam xwm txheej zoo li no. Es peb thiaj li mus saib yaig ces lawv thiaj li hais tias qhov ntawm ko yog lub sij hawm uas cov neeg uas nyob ntawm qab kev qaum kev ntawm ko thiab cov huab pw hav, los yog tias cov huab uas los laum nej ntawm ko es tsis laum lawv, cov huab ntawm ko nws yog ib co neeg tuag tshaib tuag nqhis los nram kwj ha los. Ces lawv hnov hais tias nej muaj ib co mov, ces lawv thiaj los thov nej cov mov noj, tab sis nej tsis paub es lawv thiaj los ua li ntawd rau nej. Tab sis kuv yeej paub tau hais tias lawv cov ntawd yeej tsis yog ib co ntsuj plig dab zoo, nws yog ib co ntsuj plig uas dab phem dab ntsuj dab tsi heev na yom. Ces qhia rau nej paub hais tias ntu kev ntawm ntawd nws phom sij, nej txhob mus yav tsaus ntuj uas tsis muaj neeg nawb. Txoj kev ntawd yav tsaus ntuj tsis tshua muaj neeg os, es kuv tham li no rau nej, es qhia rau peb txhua leej txhua tus hais tias yog hais tias thaum peb mus peb noj cov mov tsis tag, peb tsis txhob muab tso rau peb qab ko taw lawm. Peb yuav tsum tau muab tso nram qub qab los yog tso ib qho kom dav rau peb, vim rau qhov tias peb txhua leej txhua tus zaum rau hauv lub tsheb tab sis lawv tsis ua li cas rau peb, lawv los thab thiab lawv los ua rau kuv tus phooj ywg xwb na. Vim rau qhov cov mov nyob hauv nws ko taw ces peb thiaj li to taub hais tias nws muaj li ntawd yom. Ces peb twb xav hais tias tej zaum ntshe yog puas tab peb mus saib yaig es nws tus txij tus nkawm dab ntawd los ua rau nws. Ces nws twb xav hais tias tej zaum ntshe tus yawg ntawd tsis zam txim rau nws, vim rau qhov hais tias nws hais ib co lus phem phem rau tus yawg ntawd tsis kam lees paub tus yawg ntawd. Ces tej zaum ntshe yog tus yawg ntawd nws los tos es nws yuav muab kuv tus phooj ywg coj mus. Ces thaum ntawd nws yeej ntshai heev, ces nws yeej hais ib co lus faj tseg rau kuv lawm, tab sis lub caij nyoog ntawd nws kuj hais cov lus khawv koob ntawd ces nws thiaj li dim lawm. Es hais rau peb txhua leej txhua tus, peb mus qhov twg los peb txhob mus lig lig los lig lig rau tej ntu kev uas nws tsis muaj tsheb dhau nawb. Es muab hais tso tseg li no rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus los mus txoj kev deb ua kev kawm nawb. Es tso tseg li no rau peb, lwm zaus mam li rov qab los tham dua mog.